Arkadaşlar ben İsmail Aydın. Bu bisikleti camiden aldım. Camiden aldığımda bu bisiklet böyle değildi. İşte bisikleti toplattırdık. Bu lastikleri bisikletin orijinal lastikleri değil. Bunun kendisini sıfır aldık. 70 liraya çiftini. İçli dışlı değil, sadece dışını. Bu çamurluğun etrafındaki fitillerin 2 metresini ben bir sene önce 100 liraya almıştım. Ama şimdi pahalanmıştır, bilmiyorum. Bu sivri dikenler arkadaşlar demir. Alüminyum değil, demir. 1, 2, 3, 4, 6 oluyor arkadaşlar. 6 tanesini 30 liraya aldım. Tanesi 5 liradan. Bu kafalar zaten bilinir. Bunu 3,5 liraya almıştım. Bunu bisiklette ilk kendisi vardı. Bunu da Zeybek motordan 1,5 liraya aldım. Evet, bu Honda şeyini Opet'ten almıştım 5 liraya. Bu bayraklar bana 12 liraya patladı. Sonra bu ipi 7,5 liraya aldım. Bu bisikletin kendi orijinal ayakçığı. Bunu kendim tamirciden aldım 25 liraya. Bu çeki demirimiz, bunu da 25 liraya aldım. Bu çamurluklar bilinen hesap 6 lira. Bir de arkadaşlar bu ne diyor onu, işte Türk bayrağı gibi olan kare küp işte. Buna da 5 lira verdik arkadaşlar. İşte arkadaşlar benim bisikletim böyle. Bu benim eserim.